Der Extraktor in Mission Nummer 12. Na gut. Muss zerstört werden. Wie schaut aus? Munition? Nix mehr da, ha? Na gut. Auf zum Extraktor. Vorsicht! Artillerie. Wird nimmer. Und hier wieder. Oh, Proper, oh, Dropstur. Wieder vorüber. Nur einer. Haben wir gleich. Leute. Und jetzt muss ich wieder einen Schalter aktivieren, aber der ist gesperrt, gell? Ah, ich seh's schon. Eine Wasserschlange, die sucht Ärger. Den kann die haben. Der Lenkwaffen. Jawohl. Weggebügelt. Nein. Und wieder die Granaten. Vorsicht, oh Gott. Ein schießwütiger Brummer. Der schießwütige Brummer. Nehmen wir die da. Oder nix essen. Alter, nur einer. Ja, da hinten. Moment, hinten gleich. Ja, Moment. Der ungeduldig, ha? Der kann ja gar nicht erwarten, erschossen zu werden. Und bye bye. Grüß mit dem Boden. Au, Gottes Willen. Da sollte vielleicht Dinger die fliegen, ha? Ja, und die da. Ja gut, ein Schalter aktiviert. Aber. Nein, das waren schon zwei. Das waren ja schon zwei, Mann. Das bedeutet, die schalten normalerweise den anderen frei, oder? Von Rot auf Blau. Weg das. Aktiviert und absolviert. Pass auf, wo geht's denn hin? Ah, du schon her. Sehr gut. Ja, du wieder, hä? Abmarsch, geh. Tschüss, ab. Das Tor der Herde. Wo sind diese? Ja, möcht ihr mich verarschen, oder was? Libelle. Stürzt ab. Vorsicht, eine Mine. Was ist das jetzt? Was? Was zur Hölle pfeift da? Seid ihr alle blöd geworden? Die Minen, gell? Pass auf. Entschärfen wir. Vorsicht. Ich mein, mit dem Joystick trifft man nicht so leicht, gell? Geht normalerweise mit der Maus besser. Pass auf, der erste. Was bedeutet der zweite? Ach so, der Laser. Wie schaut das aus? Ah, ich seh schon. Es gibt wieder eine Wespengesellschaft. Die Gesellschaft der Wespen. Wo rinnt sich der do? Der is do noch. Ja, gut. Ein Abflug nach Maske. Ah, noch zwo. Do is er her. Her damit. Ey, vertrag ich schon. Moment, do brummt noch was. Bleib mol do, Mann. Wie schaut denn aus? Habts des Nektar? Ich mein, die Wespen haben ganz zugesetzt, gell? Die Viecher. Aloha, Nektar, wo is der? So, mit der Waterfalls, oder? Irgendwo. Oder? Was do rum? Nektar, do war was. Nemm ma mit. Mann, umsonst hängt aa net dort. Hoppala. Wo mei Nosen? Un jetzt fliegen ma. Wo war des Tor? Nein, Mine geht weg. Jetzt hätt ich schon gemeint, es geht in den Kanal. Ich hab mich gefreut. Wer? Also er wieder. Er nimmer. Moment, do muss ich schnell sei. So, was is denn des, ey? Wo reißt der da hinten? Des krieg ich doch. Moment. Ein Erdloch. Do schau her, eine Waffenkammer. Okay, bin fort. Ihr könnt mich gern. Mit eich plag ich mich gar net owi. Ja, do is schon des. Der Extraktor. Un ein Leben, jawohl. So, geht do zu. Muss ich umrüsten. Ja, pass auf. Du weg, gell? Scheiße, die machen mich fertig. Oh, net mit mir. Mit der echten Biene machst du des net. Du aa net. Jetzt kann ich doch. Pass auf. Was muss ich zerstören? Des Ding, oder? Machen ma gleich. Ey, des schewert schon. Ja, und? Do geht noch mehr. Na gut. Der, mir sagen, des haben ma eindeutig versenkt, gell? Wie schaut denn aus? Wart schon. Oh, do haben ma noch was. Oh, ich seh schon. Jetzt fahren se große Geschütze auf, gell? Jetzt haben se schon Nuklearturm. Mann, die werden größenwahnsinnig. Wart einmal. Wer schwirrt? Wer denn da? Moment, nehmen wir mit. Der Nuklearturm. Wo haben se den versteckt? Hallo Wespe. Bye bye, Wespe. Scheiße, ganz Nest. Das hat gar nicht. Na gut, das war das Nest. Ab nach Hause. Ja, pass auf, da haben wir ein Tor. Das bedeutet, es gibt irgendwo einen Schalter. Wo soll das sein? Scheißdreck! Vorsicht! Raketen! Na gut, war der Schalter. 100 Raketen, bin fort. Wo kann ich gehen haben? Das war's. Wo war denn jetzt das Tor? Scheiße. Ein Bierfassl. Ich brauch ein Tor. Hallo Tor. Oh Scheiße, da hab ich angefangen. Das Tor. Da spinn ich jetzt. Da war der Schalter. Da die Raketen. Moment, schau da hinten. Ja, wie schaut denn so aus? Alles vermint. Hier wieder, der lästige Deiwel. Jetzt is er nimmer lästig. Ja, wer bist denn du, ha? Du schon her. Ja, was is denn da los? Moment, da geben wir Gas. Die triff ich nicht. Die triff ich eh nicht. Pass auf, bin fort. Okay, Buam. Jetzt sind wir im Kanal. Wer stört? Hier. Hier. Der kleine Brummer. Geh weg da. Und? Das is das nächste Portal, oder? Was gibt's da dahinter? Lenkwaffen brauch ich die? Nicht, gell? Typisch. Oh Gott, das läuft die Zeit. Das klappt ehrlich gesagt gar nicht. Eine Zeit. Ja, freihalten. Was haben wir drin überhaupt? Moment, da mal. Mann, ein bissel Zeit haben wir noch. Geh weg. Blöde Kuh. Problem is, dass ich gleich dort bin. Scheiße. Das könnte eventuell ein bissel eng werden, ha? Moment, da mal. Ja gut, wir haben's.